damag. Mapya nga dumog. Bahad ni damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag na mga oras ay kakabsat alas 5:54, iti Agsapa. May samanin nga nakalamlamok nga agsapa iti Webes ti kablaw ko tunggal may sakada kayo amin kakabsat nga dumdumngeg iti daytoy nga programa ken nakatune in iti daytoy nga istasyon 1143 DZMR. Kumusta kakabsat iti barong nga agsapang impaiman ti Apo itunggal may sakada tayo sinanama ang adante rag o ragsak kasangwan tayo manen iti daytoy nga aldaw masapul nga unaen tayo nga biro kon iti rupa iti Apo ken padayawan isuna gapo manen iti barbaro nga pigsa nga impay na ket makipagpaset man iti daytoy nga programa ti Agsapa Napnwan iti Namnama manipud Lunes saging gana iti Biyernes iti daytoy nga istasyon 1143 DZMR Santiago City. Tinaragsa ka man kabkablaw kada kayo ti aldaw iti Webes Lawrence Salazar. Panahon ng pagmamahalan, panahon ng pagbibigayan, panahon ng Pasko dahil kakabsat iti tituluna, iti dahil kanta manipod kini Aaron, ay iti kakaisuna, nga bugbugtong, anak kong lalaki. May samot kakabsat nga inaramit iti dahil kanta, kat pasit di album tayo nga regalo para sa'yo. Iti dahil nga gundaway, panagkararag tayo kabsat, adamanin iti naisingsingayan nga bisita tayo, manipod di Sefton Bible Training Center nga iso iti makipagpasit iti kararag kada tayo iti daytoy nga gundaway kakabsat ket kasi tultuloy tayo lukatan tayo man iti libro tayo wenno iti Biblia tayo iti libro iti Salmo 32:1 ingana iti 11 ket kastoy iti saritain na nagasat iti tao napakawan dagiti basol na kinapunas dagiti salungasing na nagasat iti tao nga awan iti ipabasol ni Yahweh ken kuana ket awan iti kinasikap a masarakan iti puso na iti jak impudno dagiti basbasol ko na utuyanak iti agmalmalem aldaw ken rabii adinusdusanak napukaw anamin pinsan iti pigsak kas panagpukaw iti linnaaw iti kalgaw impudno ken ka dagiti basol ko jak inlimod dagiti labsing ko ingkedding ko nga pudno wenno impudno ken ka dagiti basbasol ko kinunak ket pinakawan mo dagiti amin asalungasin ko ngarud dagiti nalintegat at tao agkararagda ko makengka iti tiyempo iti kinarigat na no umay dakkel alayos iti riribok dinto dumanon kadakwada sika iti pagkamangan iti riribok sa lakniban na ipigsak nga ikanta iti panakaisal sa lumina wenno panangisalakan mo nga agsipod tadaan iti panangaywan mo. Verse 8 kuna ni Yahweh idalan ka iti rumbeng a pagnaam isuro ka ken inka balakadan di ka agbalin nang akas iti kabalyo wenno mulo amay kan iti rienda tapno maiturong iti tao. Verse 10 dagiti nadangkes adu iti sagsagabaen da ngem dagiti agtalek iti Apo sa lukuban na iti di agbalbaliw nga ayat na hanggang 10 lang gayam dati kakabsat 1 hanggang 10 malay dayaw iti Apo kadag iti sasaunang intay panagad nga pagadalan manen iti dati nga Agsapa kakabsat
Kat nakitain tayo, ma-observe tayo, napansin tayo kakabsat, awanin iti si asino nga awanin kada tayon. Iti makapnek kadigiti adda kada tayo. Iti tunggal maysa kayat napay nga manayunan iti agdama nga adda sa nikwada. Kaya dapay tad adu ken umad adupay. Kas marigan ko iti gamgamit tayo no addan iti gamit mo kayat muntupay di mas high-tech. No adda ti may sa hektaryam into na iti daychay kayat ko ti 2 nga hektaryan adda ti 1 million no 2 nga milyon kuma. No adda ti napintas nga lugar napinpintas pay kuma. Adupay nga kastoy ken kastakit mabalin kakabsat nga agbalinda nga naragsak. Aya, ngem into no magun-ud da dagiti banag nga tartari kagayan da kaskas de nga awan iti pannakapnek kadakwada. Adalat ta dagiti banbanag nga kayat dapay nga mapaadda ken manayunan. Ket no kitaan tay kakabsat, aya kasla tayo lagbibiyag dagiti aldaw nga awanan iti mabalin nga makapnek kada tayo. Ken narigat tayo nga maparagsak. Gapu awan garod iti kapkapnekan tayo. May sa kadagiti parikot tayo kas agbibirok tayo kakabsat iti pannakapnek ket daytoy. Saan tayo nga masapulan iti pannakapnek tayo kadagiti na pisikalan kinamateryalan nga banbanag agsipod tapudpudno ti pudpudno nga pannakapnek ket umay kada tayo iti na espirituan nga kasasaad tayo. Iti libro iti Salmo nga binasa tayo ket maipapan iti pannakapnek iti na espirituan nga kasasaad. Iti kinapudno na kapsat iparang na kada tayo. No kasatno tayo nga matakwatan iti pudpudno nga pannakapnek. No ita nga kanito kakabsat, makitkitam iti biyag mo nga awanan iti satisfaction wenno da jay pannakapnek, ket kasla saan ka nga maragsakan iti kasasaad iti biyag mo ita, adda iti mabalin nga maadal tayo manipod iti daytoy nga libro iti Salmo. Kaya ito nga kitaan tayo kakabsat, iti daytoy nga sa uni-ari nga David, ket adalin tayo man maipapan iti panang discover iti pudpudno kakabsat nga pannakapnek iti tunggal may sakada tayo. Ket kararag ko tulungan na tayo iti Dios nga masarakan tayo masarakan tayo kuma iti pudpudno nga biag nga napnwan iti pannakapnek. Iti pudpudno nga pannakaada ti espirituan nga pannakapnek kakabsat. Nasayat launay nga kitaan tayo man iti kasasaad ni ari nga David. Iti nga naisurat daytoy nga Salmo, nagbasol isuna kini Bathsheba. Kastamot iti asawa na nga ni Uriah nga impapatay na inaramid dagito nga inaramid na amin dagito ni David nga basol ket kayat na nga kaluban. Binalagan isuna ni propeta nga Nathan ket dimawat iti pamakawan kadagito nga tiempo nga insurat met ni David dayjay libro iti Salmo 51. Ket ditoy nga inwaragawag na iti panagbasol na. Ore basahin tayo ito, Psalm 51, at di amin, di nakasurat nga dumawat ti pamakawan, nakabasol isuna. Kat insuro na, pakita na, insuro na, dagiti managbasol iti apag-umisong kadalan. Kit iti fulfillment na daytoy, nga chapter 51, kit masarakan tayo iti libro iti Psalm 32. Nga iso ti binasa tayo. Ni ari nga David ket maysa nga nalaing nga singer kakabsat na indaklan nga ari na indaklan nga sumursurot iti Dios ngem isukat may samot laeng nga indaklan nga managbasol. Aday ti maysa nga banag nga isuro na kada tayo maipapan iti basol ket no kasatno tayo nga sanguan dagitoy. Anya iti kinunana kunana iti binasa tayo numan pay iti basol sa lungasing palaglabsing ken kinasikap ket pasited iti panagbiag tayo, mabalin tayo matgarod nga pagbalaygan daytoy. Ket no, masursuro tayo nga idatag daytoy iti Dios, iti tulbag iti na espirituan kakabsat nga panakapnek tayo, ket iso dayta panangipaa iti biag tayo. Anya ti kunana dagito na espirituan nga parikot tayo kakabsat. Kunana dagiti basol tayo ket mapakawan, mabaling nga mapakawan. Daytoy nga sa kunana maikat wenno mapunas nga maminpinsan. Maikat dagiti paglabsingan tayo, dagiti salungasing tayo, ken mapunas mabalin iti Dios nga ilemang. Saan nga makita dagiti banbanag nga pakaumsyan tayo, dagiti ipapabasol da kada tayo ken anay nga mapakawan tayo ket saan tayon nga sungsungbatan. Mawayway anti puso tayo kakabsat manipod iti kinasikap ket agbalin tayo nga napudno iti Dios. Kakabsat iti pudpudno nga pannakapnek ket iti panakaadda iti puso tayo nga nadalos. Napakawan ken napudno iti sangwanan iti Dios. Ni ari nga David napadasan na iti kinalawa ken kinauneg iti basol ken iti kinangato ken kinawadwad iti parabor iti Dios. Kunana ni ari nga David iti na espirituan nga pannakapnek masarakan into no naaddaan tayo tin espirituan nga pannakadalos.
Ngayon tuno na awatan tayo nga datayo kat pudpudno nga nadalusan kinapakawan iti Dios nga dagiti nagbasulan tayo kinaadu tayo kinaadayo tayo ken kuana ket innang sinango ken inyornos ket amin nga mulit nga adda kada tayo mapukaw dan mamati a kakabsat nga maaddaan tayo iti pudpudno nga pannakapnek ken pudpudno nga talna kadagiti puspuso tayo. Anya ti kunana iti umuna nga Juan kapitulo 1 bersikulo 17 ket iti dara ni Jesus nga anak na kunana ugasan na tayo iti amin nga basol. No pudpudno nga naisalakan kakabsat ket adda iti pudpudno nga relasyon mo iti Dios napukawan nga namin pinsan dayta nga nagbasulam. Saan nga mailibak no apay nga ni Ari nga David inwaragawag na nga dagitoy nga tattao ket nagasat naragsak dagitoy dagiti tattao nga daan iti espirituhan nga pannakapnek kabsat iti pudpudno nga pannakapnek haan nga mabirukan kadagiti babbalay nga dadakkel ayan na napipintas nga luglugan adu nga dagdaga adu nga kwarta wenno nya mampay nga sandi ko kakabsat masarakam iti pudpudno nga pannakapnek intuno maamuam nga dagiti basol, nagkapuyam, nagkurangam ken amin a panangukom nga na maaramid gapo iti basol ket napukaw, napakawan iti agnanayon, madaydayaw iti apo. Pannakapnek umay inton dagiti bibiyag tayo ket sililinteg kini Jesus. Kasatno iti dalan iti pannakadda ti espirituhan kakabsat nga pannakapnek. Iti verse 3 ken 4 idi jak impudno dagiti basbasol ko nautuyan nak itagmalmalam. Kunana aldaw ken rabii dinusdusan nak napukaw anamin pinsan iti pigsa kas nagpukaw iti linnaaw iti kalgaw. Adda kakabsat iti pannakadusa idi nga nagbasol ni David. Aya gapu kini Batshiba pinadas nang idulin daytoy ket nagbalay gimit piman. Aya iti makatawan. Ket idi nga nagbiag ni David nga daan iti iduldulin nga basol, nagbaliw isuna. Aya, nagbiag ni David nga addaan iti duldulin nga basol. Take note kakabsat. Nagbaliw isuna adda ti changes na dagiti kakabsat nga adda ti iduldulin nga basol. Kas soldado nga kuno na kasla soldado nga napukaw iti pigsana. Kas may nga singer nga napukaw iti kantana. Kas may nga nalinteg. Napukaw na iti pannakapnek na. Nagbaliw nga maminpinsan iti biyag na kas dimteng iti pannakadusa ken kuana gapo iti basol. Saan na nga dadya kakabsat? Aya, no adda ilimlemong mga basol, mabannog ka, hang ka nga mawaya-waya, kasla amin nga surroundings mo kat kabutbuting mo. Yan, na-experience ka din kakabsat, napadasan nyo ka din dadya nga kasasaad, nga no da ilimlemong mo kasla nga kanayon ka nga naka-alert. Aya, ngam no waya-waya ka, ay addaan ka iti kapya, addaan ka iti pannakapnek kakabsat. Napukaw ni David iti talna, napukaw ni David iti rag-o, pannakapnek, gapu iti panagimbubukudan na, nga panagimbubukudan ken kuana nga basol, nangato ti imbayad na iti nababa nga tukad, iti panagbiag na kakabsat. Masapol nga masursurom daytoy, nga kinapudno no si kaket anak iti Dios awan iti rag-o kakabsat, dagiti anak iti Dios. Awan iti rag-o iti basol, dagiti anak iti Dios. Masapol nga ipudno tayo, dagiti basbasol tayo kakabsat. Ay mga chismoso ni Apo Dios tapno dikas na i-chismis na dayta nga basol yon hanyong maitured nga ibaga kadagiti leaders yo dagiti gagayem yo ibagam ken ni Apo nga si pupudno. Ya, ket nakasagana nga nakasagana nga ipaay na iti pamakawan iti tunggal maysa kada tayo kakabsat. Idi nga sinangon ni David iti basol na nan anay nga nadalusan iso na iti sangmanan iti Dios. Linukatan na iti puso na iti Dios nga daan ti kinapudno ket awan iti indulin na. Dayta iti mununang addang no kayat mo nga maaddaan kakabsat ti na espirituan nga pannakapneg into no nagbasol tayo iti mununa nga umay ti panunot tayo ket ilimeng tayo sang kaday kas agar aramid kas inaramid ni Ari nga David inlimeng na day ngem amom kadi kabsat awan ti maaramid na ken kaday toy virgin na dayta biag mo amuna iti Dios aya ti amu ti Apo ti anyaman nga aramiden tayo amuna dagiti panpanunuten tayo ket sikikita isuna kadagiti banag nga aramiden tayo tapno ilimeng tayo dagiti nga basol kabsat makitkita amin iti Dios dayta saan nga sungbat iti panangilimeng aya dagiti nga basbasol ipudnom dayta iti Apo
ipudnom nga si pupudno nga puso dayta nga adaman iti mulit dita pusom kabsat tapno di kasta sarsaritaan tayo nga pudpudno nga panakapnag umay ken ka wenno mariknam. Anya dagiti magun-ud tayo no maaddan tayo tin espirituan nga panakapnag. Iti verse 6 and 7 tinan-anay nga panangaywan iti Dios. Nga intuno addaan tayo kabsat iti nasinged nga relasyon iti Dios, umasidig tayo ken kuana. Nga intuno sumango tayo iti tiyempo iti riribok ken panakasuot, masarakan tayo ken kuana iti amin akasapulan tayo, tapno mailapaw tayo iti biggad. Umay iti riribok ken pakarigatan kas agbibiyag tayo diti lubong kakabsat. Ngem dagiti anak iti Dios ken makipagpagna ken kuana agtalina idda nga natibker ken saan nga magunay. Wen kakabsat madama nga mapadpadasan tayo iti pandemic nakadunga problema ngem adu dagiti Kristiyano nga nakatakder gapu ta nagtalina idda iti Apo dagiti nalinteg saan da nga exempted kakabsat iti riribok maging pastor ka man bishop ka man o anya man pa nga manusuro iti Biblia hantay nga exempted iti kakabsat ngem adda nga sikikita iti Dios kat ilaplapaw na dagitoy nga riribok aya kas ilisi na tayo kadagitoy nga banbanag iti Apo. Nya ko na verse 8 ken 9. Idalan ka iti rumbeng nga pagnaam, isuro ka ken inka balakadan. Daytoy iti kari iti Dios ken ni David ket mabalimmet nga ikari na ken kadayta nga idalan na ka ti apag isu nga dalan idalan na ka ket ipaayan na kakabsat iti pudpudno nga panakapneg. Iti verse 10 ko na iti panangipaay na iti naidumdum nga talna. Amo tayo kakabsat nga kadua tayo iti Dios. Kat awan iti rason nga madanagan tayo agsipod ta adda nga kumoy kuyog iti talna iti tunggal may sakada tayo. Ken iti maudi kakabsat di verse 11, adda iti rason nga agdayaw tayo iti Dios. Dagiti agtalinaed nga makipagna iti Dios nga addaan ti kinadalos, ken adda iti rason nga idaydayaw tayo iti Dios. Kunana, da kayo analinteg at tao, agrag-o kayo iti Apo. When agrag-o kayo gapo iti naramid na, agriyaw kayo iti ragsak, da kay amin nga naimbag. Iti panagpuspuso na kuno na iti verse 11 chapter 32 iti salmo kakabsat ket naawanan ka iti talna ken panakapnag iti biag mo iti daytoy nga aldaw kabsat mabalin nga saan ka pay nga naisalakan mabalin nga awan pay ni Kristo ta biag mo awan iti na espirituan nga panakapnag ken ka aging gana nga awan iti relasyon mo natalgad nga relasyon mo iti Dios kakabsat. Awan iti anyaman nga gatad iti kwarta. Awan iti anyaman nga gatad iti kinabaknang. When ragragsak nga mabalin nga mangpanek dita pusom. Masapol nga maisalakan ka tapno mapadasam iti pudpudno kakabsat nga panakapnek ken panakaadda iti pudpudno nga talna. Mabalin. When mabalin met kabsat nga iti daytoy nga gundaway ket na adda ni Apo Dios nga agtataen tabiyag mo. Naisalakan kan. Ngem adda iti iduldulin mo nga basol di tabiyag mo. Umasilig ka iti Diyos. Ipudnum ken kuana. Ket iwaksim dayta nga basol kakabsat. Amo nga ipayan na kay tirag o ken panakapnek. Umasilig ka ken kuana. Ket palubusam nga agturay ken agari ni Apo Dios kadagiti bibiyag mo. Agur uray ni Apo Dios kakabsat. Tanda nga kayat nga madagdagsanan ka, at nga dadagsan mo kakabsat. Itdam ipaay mo kayong kuana, or urayin na kakabsat. Nga iburay mo, dahit nga dadagsan mo, dahit nga problema mo kayong kuana. Kabsat, ayatek, nga kabsat, ay nga dumdum iti dahito yung gundaway, nagrigat ti awan kapyana, kang runaan na iti daytoy nga panagbiag tayo. Kat iti maminsan pa'y, itdam, dahit nga tarigagay mo, itdam, dahit nga dadagsan mo, iti Apo. Mangpanag ti kararwang agbirog ka dito'y lubong ngem din met masarakan awan pudno nga pakapnekam enggat Apo ti masarakam ni Jesus laeng makapnek kararwang Jesus laeng makap nakararwam isu laeng makabalbaliw ibiyag mo
serbit kinabak nang mo ni Jesus laeng makap nagkararwan ni Jesus laeng makap nagkararwan isu laeng makabalbalir tibiyag mo ikan nakapudno nga talna ayat rago pay inayon na ni Jesus laeng makap nagkararwan. Let's pray. Yes, Heavenly Father, thank you, God, for this wonderful morning, Lord God. Oray man no nagkastoy, Lord God, ti kasasaad mi, ti rating kanito, Lord God. Oray man apo, no. We're facing, Lord God, iti Lord God, nga pandemic, Lord God. But, Lord, still, Lord God, nga si kakaliti kamangan mi, Lord God. Lord, kas ko na, Lord God, di nang nangunit Lord God, nga Lord, pakapakawanan na kami kadi amin nga nagkukurangan mi Lord God. Lord, amin Lord God nga idulduli mi nga basbason mi Lord God. Yet Lord, ito may kadikin niya mo Lord God. Sika kaditi mangamong kada kami Lord God. Sika kaditi manggad kada kami Lord God. Lord, no awan ka kada kami apo kot Lord. Awan mabalinan mi apo. Lord God nga hangkuma Lord God nga iti worldly things, Lord God, iti apan mi sarsarakan, Lord God, ngam Lord, may your presence, Lord God, kadi kat isuti sarakan mi, Lord God, every day of our lives, kadi, Lord God, kat Lord, ipresensyam kadi apo, isuti birbirukon, Lord God, isuti birbirukon mi, Lord God, and Lord, Yes. no, nga sika kadi ti makiada kada kami, sikat, Lord God, ti tumulong kada kami, ti tinong biyag mi, Lord God, nga sikat ti mangiada ka na kami, Lord God. Lord, may we seek you, Lord God. And Lord, may your glory, Lord God, be upon us, Lord God. Amin ka na kami, Lord God. Amin nga kadagitoy, Lord God, nga listeners, Lord God. Lord, sika kaliti makiada ka na kwada, Lord God. Lord, daman, Lord God, ti handa pa, Lord God, nga na-confess, Lord God, nga since, Lord, sika kaliti mangtignay ka na kwada, Lord God. Sika kaliti makiada ka na kwada, Lord. I pray for blessing upon blessing ka na kwada. Amin, amin, Lord God. And I pray for encouragement, Lord God. Lord, sika ti makiada ka na kwada, Lord. Thank you, Lord God. Iti nga daw. Thank you, Lord God, for your words, Lord God, nga nangagan mi, Lord God. Maray dayo ka, may tantanok tanagan mo, Apo. At Lord, sublimi ka diti. Amin nga dayo, gloria panagyaman. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Thank you, Pastor Tracy Dantes. Okay, takapay lang. Okay, di ka kamsat tayo ni brother nga Dantes, may sakada estudyante tayo nga taga Benguet kakabsat. Kaya nangyagantay iti kararagda. Kaya may isang pamadayaw iti apo. Kahit naman nga kablaw, dagiti do mga estudyante nga adda iti dayto nga aldaw, may kan. Sige, kablaawam dagiti kahit mga kablaawan, kang ka iti 2 seconds, go. Your time starts now. Okay. Good morning po sa ating lahat, sa mga nakikinig at nanonood po. Magandang umaga po sa inyo. And binabati ko po yung mga estudyante sa SBTC and even to Pastor Josh. Magandang umaga po. At sa mga pastors po na patuloy na nagsaserve at mga kabataan nagsaserve sa Panginoon, magpatuloy lang po kayo and God will bless you all. Okay. Maraming po sa inyo. Thank you, Sister Rodeline. Okay ni Pastor Jomar, soon to be Pastor Jomar. May kanta ko, bablao ka mait. Okay, managbabain natin kabsat natin. But anyway, kayat ko man nga kablaawan dagiti kakabsat manen nga amin kayo nga dumdum nga kadagisip-siba iti radyo da. Good morning kada kayo. Kang ranaan naman dagiti dingdingag gwen agwibuya dito live streaming dito nga kundaway kini Sister nga Jean Salazar Rivera dito Taguig. Good morning kabsat. Ori pa kini Sir nga Pedrito Daliego dito Bacnor, kini Ma'am nga Nancy, good morning kada kayo, kini Pastor nga Sito Ramillosa, kablaawang kaman dito istasyon, iti nalamis kinatudong, agsapang pastor, bendisyon iti apo, iti umay kumakeng ka, karaman iti pamilyam, naragsa ka Paskwayo, amin. Kuna na, kablao manipod iti Shalom AG Difun, kini Ma'am Rubilinda nga Arok, Agustin, blessed morning po Pastor, praise God, God bless us all. Kini Ma'am Biron, Pascual, Sir Alex, good morning kada kayo, amin, good morning everyone. Umdas ti parabor iti Diyos, iti aldaw-aldaw. Amen. Kini Sister nga Priscilla Pascua, good morning Pastor, greet ko man iti friend ni Sister Emily Valdez iti San Isidro. More blessing Pastor, watching from Ranyag. Nanay Presi Padua. Thank you. Kini Sister Ruby Salting, good morning Pastor. O repay kini Sister nga Rizalina La Madrid. Amen. Pastor, agyaman kami kadagiti mensahim nga binigat ko na siguro jaya makapabilag
mapagpabilag kami iti pamati. Pakigrit mo ampay iti panganay ko ni RJ La Madrid. Iti 17th birthday na iti daytoy nga aldaw. Happy birthday Brother RJ. Or ipay ni Ma'am Glo nga Melchor. Good morning Sir Pedrito Daliego. Good morning Pastor. Agyaman kami manan iti share mo nga sa iti Apo. Napabilig kami manan. Amen. God bless you in your family. Kini Pastor Edgar Martinez. Good morning Pastor. Amen. Thank you Pastor iti message. God bless you and more. Kini Brother Arthur Velasco dita Rizal Roa Sabela. Good morning. Ken ka kini iti si bubuo nga pamilyam kini Sister nga Hazel Rivera sa Arellano. Thank you Pastor for a wonderful message. God is so good. Joining you from from Manila Doctors Hospital. Okay, keep safe Sister Hazel. Ti apo iti mang taraway kada kayo. Or ipay kini Sister nga Maribel Galangi. Good morning Pastor. God bless you in your family. Madaydayaw iti apo. Kini Brother nga Joel Dulnuan Haramillo. Blessed Thursday morning Pastor Lawrence. Good morning po sa mga minamahal naming pastor ng NLC ay mga dingay kay Pastor June Factor sa kanyang at sa kanyang pamilya. God bless po. Brother Melbert Agkawili. Good morning Pastor Lawrence. Amen. Watching from Rizal Gamu. Or ipay kini Sister Angie nga Aquino. Amen Pastor. God bless everyone. Kini Pastor nga Ricky, kini Ma'am Lilibet Barit, good morning kada kayo. Kini ni brother nga Ali Ransa, nakipagtayo makadatay dito ng aldaw. Good morning kini Timaude, ni brother nga Eugenio de la Cruz. Okay, good morning, thank you for sharing. Okay, good morning kini brother nga Eugenio de la Cruz. Kan kada kayo aming nga sa dati siba iti radyo da SBTC student, kinakiadda kada tayo ni Jumar, ni Ronalyn, kini tinagkararag kada tayo kakabsat agyaman na kiti panakiadayo iti lasod iti 30 ka minuto ket pumakadawan tiyak ken kabsat yo iti Apo Lawrence Salazar na bagal daw iti Webes. Agsapa napnwan Namnama, mangtatangar ken inanama. Dagiti sa iti Apo, undasan nga baluy iti agmalen. Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa a Napnwan ti Namnama. Lunes ingat Biyernes ditoy 11:43 DZMR